Dain na nakapalagpa ang 51 anyos na si Alton Ordoño y Ocelia, kan barangay Masarawag, Ginubatan, Albay, kan arestaron kang kapulisan matapos na ireklamo na nagpaputok ning badil kasudmang maagahon. Sigun kay Police Captain Nestor Nasayaw, Deputy Chief of Police kang Ginubatan Municipal Police Station, kasabay kan pagkakaarestar ninda sa sospek, an pagkakarecover man sa posisyon kaini, ninsarong bako dokumentadong kalibre 22 na rifle, na kargado ning tulong bala asin 12 pang bala kang nasabing rifle. By 6:15, nakakuha kami ng telephone call kay barangay chairman na nakilala nila yung suspect, and then pagkatawag niya sa amin, binalidate ng personnel namin yung report. So pagpunta namin doon, nakuha na ng barangay official sa pangunguna ni barangay chairman Vicente Baliat yung suspect. Mayo man na nakulugan sa insidente, alagadas tadangon niyan, mayo pang pigbubutasan na pahayag ang sospek, na pag-araman man na dating drug surrendery si Ordoño. Hindi po niya inaamin sa atin kung bakit meron po siyang baril, na nagpo-possess siya na wala naman siyang karampatang papeles para mag-possess ng baril. Pa rin po yung pagkandak po namin ng Oplan Katok para maikuan po natin yung mga loose firearms. So sa ngayon po, beside po sa nangyaring insidente kahapon, wala naman pong ibang reported or insidente na involving yung firearms. Sa presente, nasa kustodiya pa kang Ginubatan MPS ang sospechado, na naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Posible man na maampang si Ordoño sa kasong public alarm and scandal in kaso ireklamo pa inikan sa iyang mga kabarangay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.